Ndimo lakini mostly in several hours timbwati getango kiagera omanyete bono ngosuma erinde naigwe gose chinsa nchiororobete, omanyete chinsa nachi chikorokia emechando ya omonto. Ati? Chinsa nachi chikorokia emechando ya omonto, Ehe. bono buna inche yaani goika onye gosuma eri rioka kinde irokana my wife chebiose, Eh. makono bone na makoroto, Ehe. naende msimasae bono goika nche koba kingosuma erio omanyete eseki, Eh. omong'ina one Nyasae nanchete akanyora chisare. Kai. Ee, bono abwate chibarongo, bono namwete abanto bansiereirie amarieta. Naki kwabarogete? Eh, bono nabarogete terms and conditions. Bono nari nkobabwata rahisi mbankorikani nabo abo makonobe. Emosima nse aye nkarenge ogosuma eri. Ense ne stupid. No, koratiga. Eh? Abana naki kwabarogete chisare? Nabarogete terms and conditions kiagera ne chinyaroka chioka chiare. Sheria na masharti. Eh, ekobidi bono. Mapema ndio best. Omwana o Makonobe oyonde egechiko Makoroto. Nyamakoroto Na terms and conditions. na terms and conditions. Bono baikire batano. Bono baikire batano eh. Eh, Batano. Eh, eh, yaya naye kwamenteire oyo gatano mbane. Makoroto Ehe. na makono makonobe nere omonene. The, Ehe, the eh. first born. Yes. The, the, the second. No, mbabwente tobwente kobeka erieta eri te. Oh, oh. Eta bono abwo. Sawa. Second, second one. Abwo mbari korokute my friend. Oh. Maete egesongo. Bono ime ekegocha lakini omonwe noro okoreta obosensi. Bono babeire bane makonobe na makoroto. Ekoigwa nonye ne chiuniversity omaete. Eh. University neyemo ebwate taa egokorokwa the the University of Nairobi. Nare gocha komanya. Eh, the University of Nairobi. Tingo Bono igo. osoe korokwa omwana oo ng'a the the Makonobe. Ti abafu. Amaene bono nainyoire buna omwalimu one bw'egesongo agantaina. Bono bare bane. Ehe. Ndoche omong'ina Okay, ma, Makonobe, Makoroto. Makoroto, Eh, terms and and conditions. conditions. Sheria na masharti. Eh, mwane. Bono omong'ina one ndoche akonya goaka esimi, Faith Cherono Taramu, obe, ooh eh narorire emesmes, agoteba naki mosimasai, bono nagokaribisire enyangi yane, ninyaroke eye eteneine igaa na akamanu moche moche mwensi pi, ninche nkore enyangi. Lakini bono namoete echebe tarehe ishirini na tano, ase eng'encho amatoke narentete koonia ane iga aria nkore omochere ne ching'ende, ekero abanto bachia koriria bakore enya riria nakorire enyangi bono. Enyangi yegora. Eeh enyangi yegora bono. Ehe. Naisanire bono nainche nari ngo- ngo- ngoba stable, namanya ng'aki obosie nkoreta Chiombe nyomba. nero gwakanire chiombe? Chiombe nachi natang'anerete naruete ibere na embori eyemo, Ehe. esese nkarua ekabakoba naende ere egacha. Bono timbwati bwoba.